Nina oh ehi qu'è ma ma sei gigante ma quanti cuccioli mi stai fando Nina sei più affettuosa ma sei in amore tu che c'è hai fatto un giretto guarda che sei proprio tra cagnotta invece proprio una tra cagnotta cos'è cos'è cosa dove va vieni nina vieni dove vai Nina vedi sei proprio giù no no dai mammina venghi no mamma mamma dai mamma su mamma brava mamma guarda come sei larga no dai qui che do quack dai vai tua Grazie.